Kardom don marli. Nelitum Long Walk to Justice keche kebe parok amen iphan nangji pu laso nelitum keng pen kedam kachesong. Pini anke ni 41 lo. Ladak Phelangpi nelitum nangkecheng achatai amat lake ho. Puke Kopili College lo, laso athengno amat lo, lahai hui ke nelitum an kecho kecheng arni, nelitum tamari kecho tekang, lahai ke kangni adim lo jo. Pu alangli ke laso akulat alongsi alangli ke daksi ahemphu lo. Alangliphan tame laso arni kecho kejun kadokave nangcherap apot choro lo, Dera Sangho aphan ta. Lapen dak pensi chenglo, lapen nelitum Phelangpi pen Amreng, Amreng pen Jirikindeng, Jirikindeng pen Mukoilum, Mukoilum pen pu Somata Nanglong pu la Amreng alangroi Satsikang den si pu itum hatpet lo. Anke pu Tapat, Tapat pen Rongpangbong si sanglo. Rongpangbong pen damthulo, Langhemphi di, Langhemphi pen pu nangkumthulo, nangchesunthulo. Anke Umchera adung hala, Hipi Alo, Hipi Alo rong rong sanglo, dak pen vangthulo anke Hamren. Hamren pen nangsunthulo Langchingbar. Langchingbar pen nangsunthusi dak Bothalangso nangvurpetsi Amtereng. Amtereng sanglo, anparke Amtereng along abangke arve ta kejangso jo. Lapen hala police atum ta nangpasiksak hoi dak ajo apor. Nangkechengdun nangpasiksakdun. Anparke dak pen nelitum adap barthulo ha Kungripi. Laso arni ke arve kejangloklo, nelitum arve charsi ponlunsi la Arlong Dingding pu atovar nelitum ardu ponlo. Charsi ponlunsi ha Kungripi palelo. Kungripi kele anke nelitum ape ri acham thailo. La Kuntiri an ta cham thailo. Anke hadak kele abang nelitum ingtingpiklo, kangchir kalang-it lapu-an angdenglo. La nelitum hormu kepon amotor anta tovar along parpanpetlo. Aphrang ta ponno, aphi ta ponno, lapu-an angdengsi dolo. Seta Arnam kanghon pen kadokave rat det ahirjume nangpidun ajoine amotor ke chingkoi kechit, kachingkoi nang angdeng anlo. Kalang. Seta hirjume dolang, theklong dolang pu ajoinesi itum amotor ke chingkoi kedetlo pusi nelitum kematha damthiplo. Lapen laso aphi nelitum Kungripi pen damthulo, Singdoloi di. Singdoloi pen anke damthulo Rongmandu, matangte Sarendap. Sarendap. Lapen hadak pen damthulo Umlapher. Umlapher sangthulo, Umlapher along pen nelitum aphan Umlapher lele aphrang police atum penang, Umchiken along police atum. Oh, Umchiken along penang nangtonpetlo. Police atum nangtonpetlo, lapen penang nangpasiksaklo. Laso aphi nelitum Umlapher damsi, Umlapher along penang sang nangkoklo, dak la permission kadokave alam ajoine pen. Lapen aphi abangke Umlapher pen damthulo nelitum pu Murap, Murap pen pu Umnem pen damthusi ha Umserang si nelitum sang damlo. Umserang kele ta laso ajo ke penang an apor dolo. Kecho kejun pen nelitum kecho kejun ke 12 ke leroklo laso ajo ta. Lasonsi Umserang pen chevangthulo dak Umlapher. Athema Umserang pen abangke ha Amri kedamji laso avarsai abang atovar abang avedetlo. Lasi pu Umlapher chevangthujuilo. Anke Umlapher dak isi atomo dolang, Umlapher along ejon amethan do. Amen abang aphi nelitum Justice pusi irdetlo. Justice pu pi-irdet athe abangke laso labangso amethan aboron abang akhi-ik, kilometer 170 bak soselo nangkedun. Nelitum along. Lasi Justice pu irchoklo, la Umlapher pen nangdun kecheng ke. Umlapher pen Murap, Murap pen Umnem, Umnem pen ha Umserang pen chevangthulo dak Umlapher, Umlapher pen damthusi Belangso di, kalang. Umpanai adung, Umpanai, Belangso. Belangso pen nelitum vangthulo dak Ulukunchi. Ulukunchi. Lapen Ulukunchi pen nelitum barthulo Umswai. Umswai pen nelitum damthulo Putsari. Putsari di, Putsari. Putsari. Putsari, Putsari along sangse. Sangse. Putsari along vurpet si itum damthulo Bokajamin. Anke Duar Amla nangkechenglo. Bokajamin pen itum damthudet pen kelethu abangke Borgaon. Kalang lo ke di? Kalang. Borgaon. Borgaon pen damthulo Bhoksong. Bhoksong pen nangchiruithulo Rongmanpi Langso. Rongmanpi Langso pen vangthulo nelitum pu Punja nangvurpet si vangthulo dak Tengkra Langso. Tharve abi vur pon lang. Oh, Tharve abi ta vur lang. Tharve abi avur si Langpi lang ta Telong nangkap lang ke di. Telong nangkappet si nelitum dak Rongkhang nangluthulo dak Tengkra Langso. Tengkra Langso pen vangthulo nelitum dak Doloni kadokave pu nangvur, Rongkhang nelitum arlo pen nang an dolo. Laso arni ke ghonta 10, la Rongmanpi Langso pen dak Tengkralangso nangpale, laso neta ghonta 12 lo netum keng ke dak. Kachingki chethan pen pen ke. Kilometer 30 soselo ke di. 35. 35 an lerok laso arni. Dak Tengkralangso nangkele ke 11 ra achitim, laso an la-an apor lo. Nangkanghong arat atum ta duk dopiklo, nelitum ta duk dolo tema. Ta nelitum la-an pholo lapen la Tengkralangso nangledet aphi, puthot thot arni abang nelitum damthulo, dak Rongkhang arlo nelitum arting thulo, laso arni lethot seta nelitum ghonta 12 ke keng pen damdetlo. Dak Langhan nangsang an ke 12 ra chitim an bak lo bon di. Kesang pen ke 2 lo apor jirlo. Aphi ningke laso nithom chejeng ronlo, la Langhan nangsangdet pen puthot Bithung arlo nelitum karting. Ata ghonta 12 ke dokoklo, laso arni ke la kaprek kaprek atum ta penang areng pholo, neli methang mata dak keng pekok jok anang deng leroklo. Dak kilometer 38. Lahai lo ke-ong nai le bon. Bithung arlo karting arni le bon. Kilometer 38 arting detlo. Lapen dak nangsang thu abang ke pahini nangkoklo. Dak Deuri Tinali lo, Deuri Ingleng arong lo. Lapen neli abang ke ha Langso sangkoklo. Lasi pini abang ke, tobe abang ke nangbar thulo, lapu chek artu nangburpet si non dak nangle thulo Phelangpi. Lasi lahai nelitum ke abang map pusi pupo, nelitum ke abang tovar ke lahelo. Lasi la kecheng arni pen nelitum aphan me lang nangkipidun, nangkiripidun, kecho kejun ason amung nangpajirdun, kanghon kajinso alamthe nangchipidun, hirjume nangkipidun, arnam arni along nangchiningripi, nangninglakpi atum do-an aphan, kadokave aphan abangphutin abangphu amen ke nelitum pu-et thekthedetlo, nelitum penang an ke mo phurki mulong ta pedo nangpo, penang an ke nelitum chok chaponlo. Mo anisi alo langji po pusi nelitum nanghin pen ningthelo. Lasi lapu-an rat det nangchetongdun thek apot kadokave aphan sitame nelitum nanghin pen ke choro pajirlo. Lapen akenangsot alam abang lalo, Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum alanglitum matha nangne, nelitum alanglitum aphan kopine kelang selet kahijim, pekrep nang tangho, kapinremji tangho, kachedan tangho pu matha nangne. La kali, kachesong ke komatne aphan kelang selet kali, kehijim kali, kapinrem kali, pekrep nang pu aphan kali. Kachesong pu ke kopilo, kachesong ahokpet alamthe chethanlo pulo tangte lake kopine akemang dolo, kopine kesung dolo, kopine itum akenangsot ahormu dolo. Halaso akenangsot ahormu kaningri, kaninglak, kachohang, laphansi kachesonglo. Non ta lapu-an kopi pusi iduk chinghoi nangkoklo. Hala kachari anghoi along nanglitum kangni atum jongsi rat akemang akar-i jongsi nanglitum klemdetlo, nangpujok plot pen jongsi klemdetlo pulo tangte kachesong varet ne kenam ta avelo. Kadokave ta methang methang sai cheklemreppo. Charli atum charlipo, bihap bepar klemji atum klempo, sai tikiji atum tikipo, amethang asai angdeng cheklemreppo. Seta nanglitum keklem kledet ajoine, rat kemang nanglitum kapapleng kledet ajoine si chesong nangkoklo, iduk chinghoi nangkoklo. Nelitum ahin pen kaningriji, nangkehangji atovar avedetlo. Nanglitum pen chechok varet le keme ta kali, chetheng varet le keme ta kali, chington chingthi varet le keme ta kali, lale atovar kalidet. Lasi nanglitum athengno nangningriji, nangkehangji atovar ke la-an vetlo. Nelitum lapu-an duk chinghoilo, nanglitum nangchinghondun thekji ma chinghon thekthe ma, nangjinso thekji ma jinso thekthe ma, nangli methang arat aphan nanglitum aning jongsi kachinghon dolang pulo tangte labangso akemang kapachunji aphan nanglitum ahin pen klempondetlo. Lapen laso akemang ke la nelitum aphan det le kemeji pu kali, nanglitum methang asu asu akai aphan talo. Mo ephrang aphan ke lake mesenpo, longri thirklongpo, khei thirklongpo. Lahelo, lahelo kenangji ke. Jongsi la keche kebe aso amen Karbi Anglong a-voter list pen ingthanpetlo pulo tangte mo arnisi ke bangjok asong le nanghai sita ilitum amonit si halaso kachari anghoi along ke ingnipo ke. Jok asong le hai sita halaso arni nepali sinang. La jongsi ingthanpetlo pulo tangte la-an ne ilitum chipunang, lake BJP, lake Congress, lake ASDC, lake Aam Aadmi Party, lake APHLC pu chipunang. Athema halaso arni ke itum chedan seta thang akesung avelo. Ilitum si haipo ke jok amonit le hai seta ilitum akhei atum si haipo. Seta non ke ilitum laso party pen pu pu chejong chejong ma non abang ke keche kebe atum si alom thebinlo. Halatum si anghoi aphi ong nanglong onglo. Halatum si Karbi Anglong lo varsai kedo-an halatum si longbomlo. Ilitum ke aphi ong paphi onglo. Lasi choklo. Choklo lahai alam pedam nang. Laso kemang ke pichundet noi, klemdet noi. Labangso achatai pensi choningrilo. CEM akehai Tuliram Ronghang, Surjya Rongphar akehai pen kechenglok Team Karbi Anglong atum klemdet noi. Nanglitum anong mesi dopo, nanglitum aphansi mir alek nangpi-ipo, nanglitum akumlin si kimpo. Klemdet noi laso kemang, paplengdet noi. Lasi lahailo nelitum ahin pen kachiningri kachesong alam ke. Lasi kadokave nangkelangdun abangphu atum, abangphu, abangpi kedo-an aphan sitame nelitum ahin pen abang ke choro pajirlo. Chokpo di? Kardom. Kardom, kardom.